abangke puthot arjulongsi puthot ako itum dak kini havar kombi lo. Aphrangsi ke media bidung atum aphan tame kardom pilo, aling si apor na apor tame apor kachipi pen puthot itum apor. Pini alamthe itum kadokave Karbi Anglong arat along tame nangkok nangpi si sini kethan nang alamthe lo. Non het jo social media along mate Facebook online along Facebook along Rosmi Teronpi pu alangli kithi, thangphakbe pen kithi, alang puthak pusi nelitum kadokave kopi koson na pusi, kelong lo penang kelong di bang lo, alangli api apo mate methang ahem ke dak, Karbi arong, Karbi Anglong ke itum ai lo, itum de, alangli arong mekar lo, si labangso so, ha bihek pen kapajangre, apo si cholana pusi nelitum dak pini nangthan lo, gaonbura atum pen, lapen alangli Rosmi atum kesar, kami itum alang si nangdai dunlo. Bihek pen dak kapajangre pensi alangli kachepathe, kachepadik, osomar aduk, dobiden nangji pu ajoine pen dak chepiduk lo. Non penang an apor abangke asar bura abang tame, kami sitame ave, kami charge. La-an angbong sitame osomar banghini do, pinso inut, arloso inut, alangli jo aphan tik osomar pen do, sitame rengbomlo. Lapen osomar aphan nonke kacho akha alangli kedo ketha kadokave ahin dak kereng ne kelong pon apor angdeng lo. Puvoiphit sitame alangli suki adang lason alamsi mate lason kithi, thangphakbe kithi nangpedip pu apot alangli nangning dopiklo. Lapen rong asi atum tame ning duklo. Si non nelitum, nanglitum aphan kethan mate kadokave ra Karbi Anglong arat aphan nelitum abangke Jisu ejang akai ahut ning chedok chehang kedo po tema. Lake majok along ta dolo, majok akai along ta dolo. Isor lo ke arnam kethi tanglo po, keding tanglo po te choro ro kechiri nangji tema. Sitame non ason son abangke ning duk meme, ning duk meme angdeng si do. Lasi nelitum puji abangke pinan kedo, piso ke-en, arta pensi pinan do nai, piso ya nangji puta itum awareness ta pibom. Pusi pibom ke lahai puthak ta dokoklo. Itum kamatha ajakong nangtang nangji. Itum matha ajakong tang si la kadokave asai tame itum dengponji. Tame itum kamatha ingduklo ahut ke itum parpu ke. Cuma non adin akai ke kadokave ta kereng me alon kedo akar-i saide monit atum. Chehoman me. Arlosomar abang ta aning abang chedok detpo. Non adin akai ke prapjin. Facebook pen phone pensi sob che-en chedo lap, chebia lap, chepangri lap. Lahelo itum ma chedok. Hako ko ke lapu kali. Pinan sopo doji, pinan piso enji pulote sarpi sarbura atum pupu chelangji, chehumriji, chebirta chedon ta phisi osomar atum aphan chekroidunji lapu. Iti si senior pen ke ta plengple pensi pinso chingkiji. Pinso nangchingki po mentality abang strong ave po. Kopi pi alam pen chepho-ikpo. Depression vangpo, akedo ke non ason angdeng nanglo. Step and back. Lahai osomar atum che-share ahe, api apo aphan ta. Ipi ji puan che-share ahe, rong rup aphan chethan ahe, lahai ko methang aning aro matha pen, methang aning aro kam pachokpo. Ason angdeng pini ason Rosmi ason angdeng nanglo. Lalo lasi non latum aphan netum kadokave rong rup pen kali long ateng ko jalang atum ningje hok chehang pen ta bhai ni vet atum chor. Hala pinso Longki Timung. Si nangthandun, Longki Timung, ahem ke bokok si nangthandun. Lasi Longki Timung pu abang sitame alangli ahem asor atum kroikre pu alam nangthanlo. Lake bang hala dilong prolo ala arloso sopi abang live kedam haden. Majok hala diok lolo. Amung nangkethan, amung nangkethan pu alam diok lolo. Methang si live along damlo chethan-etlo. Lahelo evidence ke. Laso ateng pulote akechokche abangke Longki Timung pen family atum nangkechokche vek lo. Osomar ning chedok chehang along ke sarpi sarbura atum kachingki chethan kenangsot. Lapen alanglitum kachini ateng ke 2019 pen non 2026 anlo, pini a-date anlo. Pelana ji idi ke family atum bikol osomar atum aphan langdun chariledet ke. Keduk aporlo ma, kethekthe aporlo ma, kopilo alangtum akakhinde kedo. Si non apor abangke rek-et ahut sitame alanglitum abangke Timung hem asor atum abangke chepon tungte. A-family atum kroikre pusi kipu. Ke karon atum kroikre ne lake apor si kali ko. Sitame alangtum kekroidundedet pen non laso angdeng kephurlo ke lake Amuk Phuloni arong along, Jengrenbi arong amekar mata kelang plot sini cuma isi. Rong ro pupo gaonbura kan kelang plot kelang plot laso dengdeng isi cuma mana ko irat telah cuma thabo non. Halalo. Lalo, lapen ke lasi alangtum aphan abangke non rong gaonbura atum nelitum chingki tanglo. Lapen a-family atum aphan sitame nelitum chingki tanglo. Non latum sitame chingvaipo, chingvaipo ta do ave, kopi a-step ne enai ma ke enpo alanglitum. Si rong ro kanong kapajuno, lapen family ala Teron Hima Sor aphan kelang plot, lapen jung ave. Lapen apinso mata chisikarlo ni, jok chisikarpo, hala gaonbura aphan sitame. So ateng pen, ain aron ateng pen kopi ma klem nai ma ke rong pen chenglo, hamphang asong ta cherap pen klem nangkok la. Lalo. Na number hini abang nelitum puji abangke nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum West along pen kadokave Karbi Anglong arat ariso ejang atum aphan nelitum abang kipu kangtung mate kachini kangtung abang lalo. Nanglitum ke Karbi akhei along ke non uve kimi lo. Anujok kethe kethe anujok pile. Tangte nanglitum lason asai nanglo abang si ako mathadam rong, choklem rong, cheja rong, chehum rong pulote itum Karbi Anglong ke ephrang ephrang ni ke itum ke apha thai avelo. Non itum ason son arta kedo kesar atum ke uve kimi non itum apha thai avelo. Lasi nanglitum piso enji penang doji chingki chingki ke pusitame nanglitum arta rojot matha ma pame lapen mentally strong nangji nanglitum. Nanglitum jongsi akesung dokok pulote organization dokok. So-arlo ason pen chenglo, KSA pen chenglo, rong rup asar do, gaonbura do, halatum pen akerap enlo. Kesung ke majok along ta do. Laso kesung nanglitum chethanlo pulote cherap cherap pen nelitum pajokji. Sitame non ason akesung chethanthedet pen Rosmi ason son amethang apran che-endet ke lake problem solve kali. Kesung angdeng chepajutkok kali, jutje. Lake chihingrap lamlo. Api apo aphan, apo rial aphan rong ro kamatha pedet. Lasi lason abangke non uve kimi kedo-an abangke lason abang mathari, lapen klemri, nangtum kamatha ajakong kepangtang tu. Hala helo. Anut kaprek aphan tame nanglitum than nangji, lapen bujai nangji lahai puta. Lahai angdeng ke itum lam ke-en nangne. Itum lahai ke methang che-fight nangji. Ajat along ta problem ke dolo, methang che-face lo pote problem solve po hala helo. Lapen non laso video langno abangke itum Facebook along non kopilo pupo. Reel di, reel kebonai pen content monetizer chepa-ong, like, comment chepa-ong pen la klemri. Lake kemesen nangthek kali lake. Rat aphan, uve kimi aphan kemesen nangthek kali. Lasi kedo-an video ta ke lahai ke viral pini hui pon ta nanglitum delete non. Anut kaprek atum non ason, anut kaprek atum nangcharlidundetji. Halaso anut kaprek atum nangkacharlidun abang nanglitum daito do enji ma. Lahai video ke share dun daito enji ma, enji. Lasi hamphang ason ham pameji pulote akhei-no ason an ke itum pachethang nangne. Akimi ason an nangpachethang nang, kami akhei-no ason an nangpachethang nang, nelitum pen mathadam. Lasi uve kimi atum aphan matha nangji, kadokave atum sitame lahai abangke avedet nangji, lapen ning chedok chehang amen pen non ason abangke itum ephrang nang ason nang avedet nangpo. Itum kamatha abangke pangtang nangpo. Lapen kechokche abang pu aphan abangke itum saivek nangji, aron ateng pen pangsai nang, lapen kopi koson aphan abangke rita lip pame po pusi rong ro asar tame chingki kanglo, apor lo pote ako nanglitum aphan nelitum pin pen beta nangpo.